es hora de profesar nuestro afecto por las historias de amor más eternas del cine. But I don't understand. I'm supposed to be beautiful. But you are beautiful. Bienvenido a Washmojo Español. Hoy revisaremos el top 10 de parejas más románticas de películas. En esta lista veremos parejas que aparecen en pantalla grande con las mejores relaciones y la mejor química romántica. Baby, I'm gonna treat you so nice, you're never gonna wanna let me go. Estamos describiendo el final de algunas de estas historias de amor, entonces, alerta de spoiler. Número 10. Edward Lewis y Vivian Ward, Pretty Woman. Well, I'm pleased to meet you both. This is a friend of mine, Vivian Ward. Hi, really glad to Morse, meet you. David. Pretty Woman es una historia de Cenicienta, pero en este caso el príncipe azul es un rico hombre de negocios y nuestra princesa es una... Todos sabemos lo que es. What do you want? What do you do? Everything. But I don't kiss on the mouth. Como todos los cuentos de hadas, el cortejo de Edward y Vivian podría no ser el más realista, pero crees toda la fantasía por la conexión real entre Richard Gere y Julia Roberts. How was your day, dear? Nice tie. I got it for you. Sus escenas van desde divertidas, a dulces, a tocarse, a fuertemente románticas. Ambos se salvan de sus vidas solitarias y aprenden lo que significa ser amado con un final feliz. So what happened after he climbed up the tower and rescued her? She rescues him right back. Número 9. Jesse y Celine, Before Trilogy. Let's do it. No delusions, no projections. We'll just make tonight great. Okay, let's do that. Jesse y Celine comparten uno de los romances más singulares de película. Primero se conocen brevemente en Before Sunrise, se reúnen casi una década después en Before Sunset y tienen vida matrimonial en Before Midnight. I feel a passive-aggressive threat in everything you say. Either do this, or I will resent you for the rest of our lives. El que su relación esté distribuida en 3 películas es lo que la hace tan especial. Es porque la química de Ethan Hawke y Julia Dolphy es muy natural. Representa honestamente los altibajos de una relación. I hate this. Me too. The train is about to leave. Hawke y Dolphy contribuyeron apropiadamente a los guiones de las 2 secuelas, por lo que su relación es aún más creíble. Yeah, I'm not like that. Oh, please. What? That's all you think about? What? Women. I mean, I'm not complaining. I'm getting a lot of attention. But you never stop ogling girls like... Número 8. Sam Wheat y Molly Jensen, Ghost. El público se enamoró de inmediato de Sam y Molly gracias a su inmortal sesión de cerámica. Now just let the clay slide between your fingers. Esto lo hace especialmente trágico cuando Sam muere en brazos de Molly poco después. Incluso después de la muerte, Sam se dedica a proteger a la mujer de su vida. Ambos pasan la mayor parte de Ghost tan cerca el uno del otro, pero tan lejos. Tan fantástica como es esta premisa, la película es sorprendentemente eficaz en su descripción de la pérdida de un ser querido. I've always loved you. Ditto. Si bien su vida juntos se truncó, el romance de Sam y Molly siempre tendrá un lugar en la historia del cine. It's amazing, Molly. The love inside. You take it with you. Número 7. Danny Zuko y Sandy Olson, Grace. Sandy! Danny! What are you doing here? I thought you were going back to Australia. We had a change of plans. Grace puede no ser la representación más auténtica de la secundaria de los 50, pero los temas que toca suenan verdaderos, así como la relación entre Danny y Sandy. Tell me about it, Stud. Las mejores canciones del musical se conectan con sus noches de verano y devoción entre sí. Uno de ellos siendo un mecánico y la otra una buena chica. Sus contrastes los continúan separando. My parents want to invite you over tea on Sunday. Do you want to come? I don't like tea.
You don't have to drink tea. Well, I don't like parents. Sin embargo, a pesar de sus diferencias, su química es tan fuerte que podrías llamarla un rayo. Well, I could be Grease Lightning. Número 6. Noah Calhoun y Ali Hamilton. The Notebook. I know I said that I wanted you to make love to me, but I think you're gonna have to talk me through this. The Notebook es un clásico de película para chicas. Now say you're a bird too. If you're a bird, I'm a bird. Pero estamos dispuestos a pasar por alto lo cursis y cliché, porque los actores tienen un lazo tan encantador. I have to warn you, I'm a cheap drunk. A couple more of these and you're gonna be carrying me right out of here. Well, you go slow then. I don't want to have to take advantage of you. No se puede evitar hacerle barra a Rachel McAdams, Ali y Noah de Ryan Gosling para que superen los obstáculos sociales de guerra y de la vida en general, hasta llegar a un beso en la lluvia. Las escenas de James Garner y Gina Rowlands posteriormente son igualmente emocionales, ya que una enfermedad arruina la historia de Noah y Ali. What's gonna happen when I can't remember anything anymore? Alista los pañuelos. What will you do? I'll be here. I'll never leave you. Número 5. Johnny Castle y Frances Baby Houseman, Dirty Dancing. Aquí hay dos amantes que no se deben hacer a un lado. Nobody puts baby in a corner. Dirty Dancing cuenta la historia de Baby y Johnny, dos personas de clases diferentes que están unidos por su amor por la danza. All right. 1, 2, 3. Oh, sorry. Good. You'd like to... No. Siendo una película sobre danza, es apropiado que su química brille principalmente a través de la música y la coreografía. De hecho, la relación de Baby y Johnny prácticamente se pueden resumir en el número final con la ganadora del Oscar, I've Had the Time of My Life. No, I never felt like this before. Yes, I swear it's a truth. Es increíble cómo la música, la danza y el amor parecen ser parte del rompecabezas. What's your real name, baby? Frances. You're the first woman in the cabinet. Frances, that's a real grown-up name. Número 4. Red Butler y Scarlett O'Hara, Gone with the Wind. Look at me. I love you more than I've ever loved any woman. And I've waited longer for you than I've ever waited for any woman. Cuando pensamos en el elenco perfecto para el cine, Vivien Leigh como Scarlett O'Hara y Clark Gable como Red Butler en Gone with the Wind se vienen a la mente. Ladies have never held any charm for me. First you take a low, common advantage of me, then you insult me. Es una pareja perfecta, incluso si la historia de amor de Scarlett y Red no es celestial. Red, you go. Where shall I go? What shall I do? Frankly, my dear, I don't give a damn. Eso no quiere decir que no tengan muchos momentos románticos juntos. Sin embargo, entre la muerte de su hija y Scarlett siempre con una antorcha para Ashley, no es sorprendente que estos dos no pudieran resolver las cosas. You've lived in dirt so long you can't understand anything else. And you're jealous of something you can't understand. Aún así, este sigue siendo un romance eterno. Can I really kiss you now? On the forehead like a good brother. No, thanks. I'll wait and hope for better things. Número 3. Harry Burns y Sally Albright, When Harry Met Sally. When Harry Met Sally está entre las historias de amor más identificables jamás contadas. What about you? I'm fine. How's married life? Not so good. I am getting a divorce. Parte de eso es porque la atracción entre los actores no es instantánea. What are you saying? That they fake orgasm? It's possible. Get out of here. Why? Most women at one time or another have faked it. Tras conocerse, no piensan mucho el uno del otro, pero con los años ellos siguen encontrándose y finalmente forman una amistad. Harry, I think this takes a long time. It might be months before we're actually able to enjoy going out with someone new. Esa amistad se convierte en una relación sexual, que luego se convierte en algo más. What are you doing for New Year's? Are you going to the Tyler's party? Because I don't have a date. And if you don't have a date, we always said that if neither one of us had a date,
Al final, Harry declara sus verdaderos sentimientos hacia Sally con un discurso que demuestra que son las pequeñas cosas que enamoran para siempre. I came here tonight because when you realize you want to spend the rest of your life with somebody, you want the rest of your life to start as soon as possible. Número 2. Jack Dawson y Ross the Witchbucator. Titanic. All right. Open your eyes. Flying. Titanic se remonta a los días de gloria cuando las epopeyas de Hollywood eran enormes, emocionantes y completas con historias de amor. I'm getting off with you. This is crazy. I know. It doesn't make any sense. La película toma su tiempo construyendo el romance entre el pobre Jack y Ross de clase alta, que vale la pena de forma espectacular. Hay grandes escenas para contar, desde su primer beso en la proa de barco a su sesión de dibujo desnudo. Jack, I want you to draw me like one of your French girls. Wearing this. All right. Wearing only this. Esto es lo que nos preocupa tanto cuando sus vidas están en peligro en la segunda mitad. I've got you. I won't let go. Come on, I've got you. Aunque la nave insumergible se hunde, nunca olvidaremos a Jack y Ross. I'll never let go. Antes de llegar al número 1, aquí hay algunas menciones honoríficas. I will always come for you. But how can you be sure? This is true love. You think this happens every day? Oh, gentle Romeo, if thou dost love, pronounce it faithfully. Lady, by yonder blessed moon I vow that tips with silver all these fruit treetops. Oh, swear not by the moon. The inconstant moon that monthly changes in her circled orb, unless that thy love prove likewise variable. It does strike me as, well, surreal that I'm allowed to see you naked. You and every person in this country. Gordy, I'm sorry. What is it about men and nudity, huh? Tell me something true. Something true. I hate peas. Didn't think I'd hear from you again. No. I figured you were sore from that punch. Well, that next summer I drove back up to Brokeback and talked to Gary about a job and told me he hadn't been back, so I left. Número 1. Rick Blaine y Elsa Land, Casablanca. No. He's looking at you, kid. Cuando hablamos de historias de amor del cine, Casablanca es lo más clásico. Of all the gin joints and all the towns in all the world, she walks into mine. Rick Blaine y Elsa Land son dos amantes que pasan el periodo más feliz de sus vidas juntos en París. I forgot we said no questions. Only one answer can take care of all our questions. Pero por mala sincronización y desafortunadas circunstancias, se separan desgarradoramente. I'll be leaving Casablanca soon and we'll never see each other again. We knew very little about each other when we were in love in Paris. If we leave it that way, maybe we'll remember those days, not Casablanca. Después de reunirse años más tarde, los dos deben decidir qué es más importante, su amor o algo mayor. We loved each other once. If those days meant anything at all to you. I wouldn't bring up Paris if I were you. It's poor salesmanship. Please listen to me. En la escena final se puede ver el fin de la relación de Rick y Elsa, pero al menos marca el comienzo de una hermosa amistad. Louis, I think this is the beginning of a beautiful friendship. ¿Estás de acuerdo con la lista? You think this story's gonna have a happy ending? Happy endings are stories that haven't finished yet. ¿Cuáles son tus amantes favoritos del cine? Stars are perfect. Not us. Not us. We are here to ruin ourselves and to break our hearts. Para más entretenidos top 10 publicados a diario, suscríbete a Watch Mojo Español. Buenas noches.